Huai gal kimu khanglam kha Tedim Road paisukna dung. Ahi a, hiai zon kha Gothol. Maw, Gothol mah hia. Kuakta ve maw hiai mai a khang a kha. Huai a ka lakna lam kha Kuakta lam ahi a. Kuakta khua khong lam chine theisiamna din a maw. Hiai kha ei mite khua, hiai zon la kei ve. Zan khong ahi. Hiai mun khong chu lauhuai kei a. Zanglou bawlte leh ei mi khong ahi ua hi. Gothol. Hiai lak vel a khuate kha buffer zone a om chih dia hi mai a. A lehlam takin a, a gal khothau kikap zel mahleh leh a lauhuai lua va chih di omlou dan ahi ve. Ka hoh nai leh hiai zon ahi. Den chiangin a, i lut dia, tuna Gothol gate lam i va la di. Zual in a. Sepaihte omdan ei ve hiai school a maw. A Gothol khua leh ei mite khua hi. IDP te leh hiam uh. Ei ve. Buai ziak a galtaite chi mai ni maw. Te kha hiai zon a mi ve ua. Hiai mun a kha government hostel khat mi 50 omna di bawl a mah hi a, a inn pen hi a luah thoh dan uh hi. Hong tung di Pathian ni August kha kha a hostel honna nei ding dan uh hi, DC te, ZEO te theihpihna toh maw. Tua kha kisa khol lellel dan uh hi. Heutupa Suangou coordinator na nuai a kibawl ahi. Oh, kong pai ngai hia? Kisa kholna nasa mahmah. An huan na mun dei di, hiai zon kha. Mess hall cum kitchen hinte maw hiai kha. Toilet chi dia, latrine chi zawk dia. A siangna pai lellel ahi, hiai kha a sawng. Ei ve. Hiaite kha hon bawl hoih dua, hostel hon suah di dan ei ve ua. Hiai hostel kha IDP chi, internally displaced persons. Tutung Meitei gal ziak a buaina tuakte, siamsin naupangte kha mi 50 vel koih di dan uh hi. Ei dan hi.